Ini adalah alat dan bahan. Yang pertama, buat cuci tangan, handscoon, bengkok, stetoskop, celemek, alas dan perlak, tisu, sputum pot, air hangat, dan handscoon. Dan masker. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Apakah benar dengan Ibu Sunaisi umur 40 tahun? Iya. Saya lihat gelangnya ya Bu. Iya. Ya benar. Perkenalkan, nama saya Rati Triambarwati dari Stikes Ahmad Dahlan. Saya di sini akan melakukan tindakan melatih napas dalam dan batuk efektif. Iya. Waktunya kurang lebih 5-10 menit. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baiklah, saya akan mempersiapkan alat-alatnya terlebih dahulu ya Bu. Iya. Ya Bu. Iya. Ibu, saya akan memeriksa okultasi paru-paru Ibu ya. Iya. Bentar ya Bu. Iya. Sebelum mulai, marilah kita membaca basmalah terlebih dahulu. Bismillahirrohmanirrohim. Ibu posisinya mau duduk apa terlentang? Telentang aja. Duduk aja. Duduk. Ya. Iya. Yang banyak ya. Ibu copot maskernya terlebih dahulu. Dan ya Bu. Ibu nanti napas dari mulut, terus buang sampai 4 kali. Yuk, nanti dibantu. Nafas, tutup, mulutnya ditutup. Lagi, tahan, buang, tarik nafas, buang. Nah, kayak gitu ya Bu. Nanti sekali lagi, Ibu nanti kalau sekretnya mau, Bu nanti nafas dari hidung, mulutnya tertutup ya Bu, 3-4 kali. Bu, dibantu ya. Nanti
dahulu. Dan ya Bu, Ibu nanti napas dari mulut, terus buang sampai 4 kali. Yuk, nanti dibantu. Nafas, tutup, mulutnya ditutup. Lagi, tahan, buang. Tarik nafas, tarik nafas, buang. Nah, kayak gitu ya Bu. Nanti sekali lagi, Ibu nanti kalau sekretnya mau langsung ada nantinya masih nanti Kak. Nanti sekretnya sudah keluar, nanti bilang ya Bu sama saya. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, tarik nafas. Ayo Bu. Yang banyak ya. Ibu nanti saya akan kesini lagi nanti jam 2 siang. Nanti dulu Pak. Nanti jam 2 siang yang hamdalah itu gimana sih Pak? Sudah selesai. Ibu tindakannya sudah selesai, marilah kita sudah selesai, marilah kita membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Baiklah Ibu, terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dah. Baiklah Ibu, saya tindakannya sudah selesai. Saya akan membereskan alat-alatnya terlebih dahulu ya Bu. Punten ya Bu. Ibu, bagaimana perasaannya Ibu? Ya alhamdulillah rada lega. Sudah selesai, marilah kita membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Baiklah Ibu, terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dah.